Саас кэлэн күн уһаан, унньуктаах уһун кыһын кэнниттэн дьон-сэргэ таһырдьаттан киирбэт буолла. Ордук тыа сиригэр ханна да көр эргиччи, үлэ күөстүү оргуйар. Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин олохтооҕо, предприниматель Илья Ильич Семенов дьыалабыай мас бэлэмнээһининэн дьарыктаммыта төгүрүк 10 сыл буолла. Бу кэм устата туораттан туох да көмөтө суох бэйэтин күүһүнэн, доҕотторун өйөбүллэринэн үлэлии-хамсыы сылдьар дьаныардаах үлэһит киһи. Бэйэбит маспыт диэн үчүгэй буоллаа дии. Ленскэй маһа холоотоххо. Ленскэй маһа оттон дьон этэринэн бэс курдук ымнаҕас эттээх дииллэр тииттэри. Биһиэнэ үчүгэй тэйэр бу. Уонна билигин пока бэлэмнээһиҥҥэ сылдьабыт бу. Онтон дьэ тутуу буоллаҕына дьэ хаҕыланна маайыттан дьоннор бу туттаары гыннахтарына күүрэн кэлэллэр. Уонна чаас суох гыналлар. Масчыттар Үөдүгэй нэһилиэгиттэн үс көстөөх сиргэ дэлээни ылан олунньу ый ортотуттан мастаан саҕалаабыттара. Күҥҥэ быһа холуйан бүө уонча маһы охторон, хорудуоктаан, ыстаабыллаан уураллар. Онтон төрдүн төбөтүн уокка оттор масканаан, эрбээн, саһааннаан кэбиһэллэр. Онон барыта туһаҕа барар. Барытын бэрээдэктээтэххэ хатанар курдук. Ити хас булларбын кырбатыахтаахпын, дробилканна, опилка оҥороммун эмиэ онно-манна туһанар дьоҥҥо туһалыа диэммин. Опилкаларбын кууллаан иһэбин үргүччү. Маннык кууллаабатахха опилкаҕа түһэн киһи кыайан сылдьыбат да буолар ити пилорама кытыытыгар. Диаметры быһар төбөтө 15-тээххэ таххар лафет буолар. Муҥутаан 12 метр буолар. Чобан үксүн 9-8 метр. Техника главное сырытта. Этэҥҥэ тиийдээх туох буолуой? Бүтэһик рейсэ. Бүтэһик рейсэ. Илья Ильич техникаҕа сыстаҕас буолан эргэ урбата техникалары атыылаһан, оҥостон, үлэтин кэмигэр бүтэрэ-оһоро сылдьар. Бүтэһик бырысыап тиэллэн кэллэ, билигин үлэ пилорамаҕа күннэтэ күүстээхтик барыаҕа. Хаптаһыны бэстэн оҥоро сатыыбын, тииппин харыстыыбын. Ону таһынан ити акылаамаан таһынан баанньык перестрой мастара үстүү баҕана маһа үстүү, түөртүү, биэстии, алталыы, сэттэлии миэтэрэннэн эмиэ бэлэмнээтим быйыл. Хайдах буолар? Урут үс миэтэрэни, түөрт миэтэрэни бэлэмнээччибин уонна акылаат маһын эрэ бэлэмнээччибин. Быйыл арыый элбэттим диэхпин сөп. Кэ, оҕу! Кэ! Кэл, кэл! Онтон хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо билигин төрүөх үгэнэ, сылгыһыттар бу күннэргэ күнүстэри-түүннэри биэлэрин маныыллар. Төрүөх туругун кыстык хайдах түмүктэнэн эрэрин билээри Харбалаах нэһилиэгиттэн тэйиччи сытар Тэптэгин эбэтигэр айаннаатыбыт. Тиийэрбитигэр хаһаайыттар тохсус кулуннара төрөөн үлэ күнэ ол сүпсүлгэниттэн саҕаламмытын үөрэ кэпсии тоһуйдулар. Тэптэгин бэрэтигэр эдэр киһи Альберт Васильев түөрт уонча сыспай сиэллээҕи иитэр, билигин төрүөх үгэнэ буолан биэлэрин хараҕын далыгар сырытыннарар. Сылгы куһаҕан күҥҥэ дьэ анаан төрүүр. Буурҕаҕа, туохха, тыалга кууска. Манааны тикийэҕэ үт кэлэ көрөбүт. Хассыарда эрдэ тугуну күнүс кэлэ бара. Тэбиллэр төрөөрү сылдьар чугаһаппыт бии. Ата билигин это бу тоҥо тиийэн буолан күүскэ биэрэбит. Күүскэ аһатабыт. Ол иннигэр таһын бии хаһыы аҥарда. Билигин да баран хаһаллар. Манна хас төрөөтө бу бу биэҕэ аҕыс бу атыырга аҕыс төрөөтө. Ол кырдьаҕас атыыр ол ити биири төрөөн маһадьар. Бә. Бу былырыын айааһаммыт сылдьар. Бу. Маны хаваайыққа. Кыһыннары Кыһыннары-сайыннары эргиччи үлэҕэ эриллэр, булка-алка сылдьар киһиэхэ ырааҕын чугаһатар, ыараханын чэпчэтэр бастыҥ көлөтө Дьөһөгөй оҕото. Сыллата айааһаан бииртэн биир миниллэр аты таһааран, билигин түөрт аттаах. Бу эмиэ хас да сыл атыырына сылдьыбыта. Ону ылан атастаһан, биэҕэ атастаспытым. Уонна ыламмын айааһааммын баат гына Түөрт миниллэр ат баар. Уонна икки оһон оҕус. Биирэ айааһына сылдьар. Бу эһиил айааһыныа. Аа, айааһыыргар ото туох? Быаҕа үөрэтаҕын бастаан. Быаны би ол сэбин хэбиргэли барыта үчүгэй буолуохтаах. Ол ити быстар бу туохтуур буоллата ылгы быһыыта дьанар. Альберт Васильев доҕотторун кытта Харбалаах нэһилиэгиттэн икки көс тэйиччи сытар эбэҕэ дьиэ-уот туттан олорбуттара бэһис сыла. Тэлгэһэ иһэ эбии тутуунан толору. Дьиэ иһигэр күнтэн иитиллэн уоттара, суотабай сибээстэрэ, гаас баллонтан оһохторо, ааҕар кинигэлэрэ, хаһыаттара үөс сир олоҕуттан туох да итэҕэһэ суох. Прямая линия с Айсеном Николаевым. Ону эргэ биһиэ улахан эмиэ бу курдук Альберт кэнин курдук тэриллиилээх хаһаайыстыба биэс баар. Барыта туох баар техникалыын, солнечнайдыын ити көрбүккэ курдук газ оһохтуун барыта телевизордары уоттара барыта бааллар. Ол иһигэр холобура нэһилиэкпитигэр уопсайа түөрт сүүстэн тахса сылгылаахпыт. Онно ити көрөргө курдук бу базаларбыт улахан аҥаардара ол онно киирэр. Салгыы айаннаан аны эмиэ бу түбэҕэ чугас эргин сытар Тоҥуулаах эбэтигэр Агафья Дмитриевна Николаева хаһаайыстыбатыгар тиийдибит. Хаһаайка бэйэтин наадаларынан улуус киинигэр киирбит буолан биэрдэ, онон хаһаайыстыбаны бостуук кэритэн көрдөрдө. Урукку сопхуос киин учаастагар тоҕуһуонча сыспай сиэллээх үс далынан турар эбит. Бэлиэр сүүрбэччэ кулун төрөөбүт. Былыргаттан оттон сылгы ынах бу бэйэҕит да көрөҕүт ол хотон илээмилэрин бааллар Кини туохтаан турбут сирэ. Хопхуос, холкуос туга. Киин учаастага дьэ хойут манна. Ол диэки вообще дэриэбинэ баара, барыта көһөн да бүттэ. Биир-икки дьиэ хаалла быһыылаах билигин элээмэлэрэ, өтөхтөрө. Мин миссиям холобун бу тэлгэһэ киирбит сылгыны аһатыы Уонна да бу көрөргүт курдук таххаммын өттө атылыы-атылыы төрүөхтээхтэри көрөбүн, туохтуубун ол тус-туһунан ырааттыы баарбын ыраастаан. Онтон Балаҕаннаах нэһилиэгэр ынах сүөһүнэн дьарыктана олорор дьоҥҥо үөрүүлээх сонун буолла. Горнайтан племенной оҕус айаннаан кэллэ. Биэс саастаах Бураанайы эдэр фермер Иван Егоровка туруордулар. Кини 2016 сыллааҕыта саҕалааччы фермер программаҕа киирсэн, 32 төбө туора муостаҕа атыылаһан билигин алтуонча сүөһүлээх. Оҕуһу саҥа сиргэ үөрэниэр диэри далга хаайан туруораллар. Быйыл кыстык үчүгэй, оппут интийэр буолан, онон үчүгэйдик кыстаан бэккэ кыстаан эрэбит. Кыстыгы. Аа, урулуун түс түс үстэ так урулуун урулууна кыстаатыт. Бу оҕо баһылыкпыт атылаан берди бу быйыл балааннаахха үс оҕо хаалыахтаахтар бу бу оҕус биэстээх оҕо горнайтан атылаһан аҕаллылар баһылыкпыт биэрдэ уонна өссө икки сиргэ аҕалыахтаахпыт балааннаахха дэриэбинэбитигэр хаан уларытааһына диэн Чэ кэл эрэ, чэ, чэ кэл манна. Кэлий, чэ кэл эрэ, чэ. Не уолум борохсун. Кини үчүгэйи бэт буоллаҕа уонна һалгы төрдө буолуо кини. Валерий Мухоплев хас биирдии сылгытыгар оҕолоругар курдук истиҥник сыһыаннаһар, күннэтэ таптыыр, имэрийэр-томоройор хаһаайыннарыгар биэлэрэ алтыс кулуннарын бэлэхтээбиттэр. Саамай кыралара үрүҥ ураанньыктаах, маҥан наскылаах, чокуруос харахтаах, дьикти бэлиэ дьүһүннээх буолан биэрбит. Аны быйыл интэриэһинэй диэн били сылгы куһаҕан күҥҥэ дьылга төрөөччү. Сөп. Ону бу миэннэрэ тоҕо эрэ кимиэ быйыл үчүгэй күҥҥэ дьылга төрүүллэр. Һэ? Аны били алта төрөөн турар, аны бары тыһылар. Бу все били эдэр эдэр биэлэр бу балар атыырдарын ол кимиэ туһуна хаайан кимиэ турабын. Бу били сиргэ төрүү төрүүлэр иһин билэ аҕаллылар. Оҕолору бу бу маны өйдөөбөккө да хаалбытым. Аны быйыл ол билин тириэнэ диэн. Сылгы кэм били биллээччи ка бә мэрэ мэ мэ текелер этэ те бу холобур манныгы мин биле туохтааччым уох кемия биле ол чокуруос харахтаах туохтаах ону бу хоруйан гынна дуу хайдах дуу били кэллэ даҕаны чэ Били киһи таһыттан иһин арахпат, били кэлэн тиҥэһэ куотта буолан быһыылаах. Били үүтүгэр таппат буолан, били киһиттэн эбииһэ Быйыл улууска буолбут сылгы быыстапкатыттан хаан уларытарга диэн Үөһээ Дьааҥы сылгытын атыылаһан ылбыта. Ыраахтан кэлбит айылҕа оҕото биллэн турар атыҥырыыр тулаайахсыйар, онон Валерий киниэхэ ураты болҕомтону уурар. Бу буоллаҕына тоҕо эрэ били кимиэ түүлээн кимиэ туохтаабакка сылдьар. Ол били туохтуур отой истириэстээн им да сылдьаахтаабыта буолуо били тулаайахсыйар ба. Били атыһыттан кэлэн ону били ачаалатын иҥиннээн оттон ыра били эмиэ ачаалыаҕай билэ сылдьыбыт быһыылаах. Онон ол туохтуур били киһиэхэ үчүгэй Онтон аһыттан иһин көҥөнөр, били манна ас биэрдэххэ онно дьэ туохтуур чэй кэлэрэ чэ ону бу эһиил ким туохтугун быйыл били бээтэрэ сылдьыа онтон аны күһүн били этэҥҥэ төрүөх эмиэ туохтаата били убаһалары холбуо манна ол били хакатытаммын Ону бile анарааттан кэлэригэр бile аатаҥ ина суох буолан. Ону те көннөрү бэйэм бile ааттаатым ол аата хөп хөп түбүһэр эрэ уох эрэ ол бile ким ити диэтим ол кимҥэ чулуу диэн ааттаатым хайдах буолар ол бile аатын курдук буоллаҕына үчүгэй буолуо ааны арыйдахпына тахсан барыаххыт да Сылгыһыт биэлэрин тахсаары тиэтэйэн бөҕөлөр, ол аата дьыл кэлбит диэн кыбыытын арыйан биэрбитигэр биэлэр кулуннарын батыһыннаран киирэн бара турдулар. Хаһаайын сайыспыттыы көрөн хаалла. Дьөһөгөй оҕолоро аны кэлэр кыстыкка диэри көҥүл бардахтара.